Leo kwenye tatono kiwa tuwa tumkini fahoga kuhana kuliga kutangakuwa pego ingoi tutuni ai fai kumlo pego ai pe ai na tolo kina fahoga ai fatolia wani kako rawi ya wata kwa ko fahoga ai ko wani kanalom tutau kita befawo kita kamata eu fazia sina fahina pero eu fazia matatato a hilia o hiva te tauhiva mi ai ko fola masis a hilia eu fazia bisope Stevenson ele falou com a mata no tentador a hilia ya então tô com mal. Dear Father in heaven, as we gather today, we are so grateful for many blessings that you blessings us with. Father, we are so grateful for this lovely day and the lovely weather that you provide for us. We're grateful for thy Son, Jesus Christ, and his atoning sacrifice for all of us. As we gather today for the unveiling of a late and beloved brother, Kaumavae, we invite your Holy Spirit to be with us, especially the family, so that we might be able to remember his life, the way that he served, and the teachings that he lived with the family. We pray for your blessings upon today for Sister Kaumavae and families and friends who are here, especially our church leaders. Father, we love you, and we pray that this day will be filled with love and compassion.
This day will be a reminder for all of us of what Brother Kaumavae that he done in the gospel, in his family and his friends. We love you, Father. And this is our prayer we leave unto you in the name of thy Son, Jesus Christ. Amen. Whamaloki iwa mo lotu mai. Kamata ke tau programe a koe ni. Nupui peke a sinita nei futu koe kahini pau tau lalo i whawhewhi o stengtang ko ene o koe tauru ke me tapa ki e maka kahini tapa ki e maka atu whawhewhi kahini whahu ene me atu e tala maka kahini ko ia tapa ko koe. O tō mafu koe mauta mai he mani ofu. Ko ki mautolu eni koe whamiri me kai ngalo. O mawawao mai he hoa koe ni. He pangai o Malakai Kaumavae. Ko ni hanga whatatai mai ki mautolu koe whakamanat. Ai hawa sia e ta. Ni tukuange mai mui mai a tai ni. Kai whanonga ni tani. Tamai u honga ki mautolu e whenga maari u mamau. E nā mamau a tai me ke mau whiawhea mo toko tahani. A honga i fo. Nai hoko e koe whaitaki anga i he mau mo ui. Nai hoko e koe pēteri ake i he whamiri. Pe nai hoko ia. Koe kui ke toi mai whanau. Nai hoko a whai aku. Ia no lunganga, ia no rea te moi toa. E a honi uma whakatataha mai koe whamiri mo i ka ainga. Ke te tawa maka, ke whakatuha maka ka whakamanata. Au ha taimina mau i hene, mo i taimina i mōre ha taimina mo ui whamatiri eni. O mautangi pia kore ke asio nā ke tāpekina. Ai maka ko mana ke whakatuha. Ai ngai hingoa, ke whakamanata e anu urunganga, ke tongi e whakaukau, ada mai dia mo loto e family, ka inga whanau ka pihira ki mautolu ka inga loto. Ai ngai ngau e lei ko toa pe, mo ngai popa off, ako nak, yon urunganga, e nanu lea ki. Tāpe kena mua mo toka anga. Ia taimi, e whatahai, ano lau maari e, e hono sino, mautupu. E taimi o e tatu. Tāpe kina mua e tui tau mo i tau ngai whanau, e ngai whakaukau. Ta whataha mau pe ia kalai, e nau i loi koe hala pe ke nau te whakatana whataha pe mea whio. Ka loto o mau whahauko i loto mau lalo moani, ke he wafa o alo o sikalaisi. Amen.
whakamare kami ki family no whaka ki rea pia koe raina koe ki manat meri nga ako ki tangatai koe ni motofu manako ke taumata tomo ki fui alfa osi mo tangatai ki koe ni mo al mato mate moana pia mene hoa koe ni asia ki motua pepe motua mau saipe o wake ilo e sia o mau tari koe ako lo tongarere me waka wakatoko ni kainga Choy pasia mo me ke wakatoko ni pe taa asia mau saipe pepe motua iyo mau saipe o vale ai whae koe ni mo e whanau heka me kau tamata koe ni i wakatoko ni koe mea maria na mo alfo ki waka e kaena na ma tautu mo paki mui e waka koe tau mai tau foku hau foku lai lo ni mui na mo koe motua foku koe manrak watu he tamata koe tau mena ki fusi ai koe paki koe ai lai lo ni kaila pe motua oi au koe hola fuita koe ke ilo motua pe fola hibi nio ne hanga no fusi ai lo ni me mui kita ini ni kaya tu apa ke fanau kenapa kiri apa kaya tu ya kita tu kau So hey, hi everyone. If you're feeling family, okay. Tu mohon. Malo mo nga iya, mo tukutai mi ki mo hao. Atalay makamagdama. I guess this is what happens when you're the oldest. When you tell your siblings to come up here and give a talk, they're like, that's all they do. They always do that to me. But I'm really grateful. It's been one unbearable 1 year for us as we try to navigate life without the most precious diamond in our family. We always try our best to keep living because I know that's what he would want us to do. Even though it's very hard, he's truly the missing puzzle of our family. My dad, he's like a man with so many talents. He's not a smart man, he didn't get any degree or anything, but everything he touched and everything he worked for, it was always a success. Our dad was a really loving man. You didn't need to know him. He would always love everyone and he would always give. I remember this other time we were growing up. Our dad, he would wake up every single morning at 4 o'clock in the morning and he would go around the room waking us up for prayers and scripture study. And then after that, take us to seminary. And I remember this other time, I was still sleeping and I heard him come into our room. And here I was still sleeping and what he does, my siblings, they all know. You can hear this, he's spraying flies, but really, he's trying to wake us up with the smell of the black flag. Dad was a very special man in our life, very hardworking, night and day, not once we complained. And he always made sure that we were in Makona. And as you can see, we're all skinny, because Dad really liked to take care of us.
I just hope that my siblings, they don't like that we're supposed to all sit up here with our partners. But then, as I was saying, you come up to them, like, come up here, and they're like, but I just want to say that his unveiling, we only wanted to invite people that was really dear to our hearts and him. And I just want to say thank you to the Dad's Whāhu for taking the time to come out today. We wouldn't have this occasion if it wasn't for you, because you are the spotlight of today. Dad, we love you so much. You taught us everything about life, but you didn't teach us how to live without you. You did everything for us. This is the first time in our whole entire life we've done something like this without you. And I just want to say thank you to my siblings and their partners for the plan. And we've honestly reached our goal today. We did it. And now that we feel Māori, Dad, Lolohea, he kaipiti ke ngalo time. Keep watching over us, especially your wife. Even though today she's too much feeling, but don't worry, she's not going to get married again. That's for sure. But we honestly can't wait to see you in the next life. If there's something that's holding me strong, to stay strong in this gospel, it's because I want to see you in the next life. So I do believe, and I do have a testimony, that families are forever. And no matter how hard life takes us, and no matter what I go through in this life, I will keep strong and keep going, because I do want to see you in the next life. I love each and every one of you. Lolohea to my mom's family, to my dad's family, to all our friends, our cousins, our aunties, our uncles. I love you guys. Thank you so much, Auntie Mileti, for whakalangi today, but honestly, you didn't have to. But thank you, President Yudapuivaha, for blessing our dad's headstone. We appreciate you. Thank you, Bishop Stevenson and Sidney, for coming out even though it was a short notice. We just wanted to make sure that the people that were special to Dad was here. To my dad's sisters, you already know that, girl. We love you guys, always, even my dad's brothers. After this, I'm gonna give it to my siblings to at least say something. But yeah, I love you guys all, and I say these things in the name of Jesus Christ. Amen. Hi everyone. For those of you that don't know, I don't like talking, but I know if I don't, our older siblings are going to get angry at home. But I'm our dad's tail, because I'm the youngest girl. I can't even remember a time when my dad would ever give me a hiding. But I can remember always crying to go wherever he goes. I think the hardest time in life for me and Dad was when I decided to go and live in Tonga. And for some of years, if I'm being whakamahuahu, it's not anything, it's just because I don't know you guys like my sibling know you.
I remember my dad, even though I was married, would always be sending me money. I wasn't meant to come up here and cry, but because I know that I always feel Dad's presence in the temple. When Dad passed, I think it was the hardest thing in life. Because like, when me and my husband would have our little dramas, I'm always calling Dad. And all he'll do is just listen to this phone call. And I miss that, Dad. I don't know how to live life without you. But I thank you for bringing me up to be the woman that I am today. I'd like to thank all of you guys for coming to Dad's unveiling, and I love you all, and I say these things in the sacred name of the Son Jesus Christ. Amen. When my friend, I'm going to give you que wala may tonga we ni ai ko ha mi kita na o Malakai we ke to ko wasisi ai tamai o Malakai ko fala hi aten ke ko to we nai fo na ko to ate me kita na on fa na ko o fala hi ko to ate ko o fala hi aten ka ko Malakai Itan ko to ate ko na fo Utala. Kuma usia. Amore. Aku te pati. Aku tani lai. Ufka amo ke mau te ang. O na lama ke to o ni be ko ye te ka ame ko tu ya.
O whanahin ke whanau. E Lolohea. Paki. Te vita. Ko ilo pe koa mai te vita pe ka. Te vita. O whiofi mai. Pehe ke kuki pepe ko me reihifo. Kua foki. Nema pe ku o malolo Malakai ko ngahe pepe tolu. Ko papa, ko makeresi, ko me reihifo. Pea taime ni ihi ko kore tokoni ka Lolohea, Paki, te vita, Samuela, ke tokoni mai ke tau he whakapepe koe ni. Ko polio kato ka pepe koe ni. Ko whalahi ka muntol katoa. Pea ko tuipe ke ku whanau, ke ku cowboys, ko kuiana merehiko ke hao. Pea koe koroa pe ke mo whaia ki lea. Pea tau tuwa ke topataha koe ni. Ke ne tataki pia, koe ngā pe ku arpe taimi ka tau topsio pe I puke koe. Timo pea whahako ai ceremony nukulengi whamori. Tua taimo ni te tukang ke whato whawhini mui whato wharoa a Malakai. Taki taimo ni ai te koe te tautu. Mai baby ko musician ko pea Eliza tena mari. Eliza, bea. Wrong. Tahe whamini. O whiwhia whainga mari o ku mai ka oho vale. Kare koe rau tau kau te omorelei o tau mati te maupe. Ai ato ke he lahi, ke hau. Ani ha teke mai haki I pepe ko wira varea. Pea ko pehe, ke haitara ngofua. Ko hau, o Malakai koe lahi taha. O koe ia paita. O koe ia sani. O koe hena sani ato ke haa sani e whairea. Okay, malo. Pea osa sani, pea hoko ai a pesi, ai ni koe na matau tu. Pea hoko ai a tahine konoa. Pea tamasiko pahanera. Pea toki hoko ai au. Pea e sisi e mautol ko maumu. Pea ke wiro pe kui hena. Pamiri me kai ngaloto. Pea ke koe pota helia. Ka kou whai pe tanga mofua. Manat meri e ke tunga ane koe. Koe tunga ane ko mawha ke maupe. Pepe ma ke maua hami ake. Ke pe maua koe ngahe ngā auke. Aki kau no e ki teni te nima e kupahe. O kou tāpe au kia. Malakai, tau seni te nima ke mai. Ka mea tai mai, tau ngare kani. Mai ake aia kaku aski lini. Malakai, kuka e whamere mai kaku. Kau ngā tūra pe ia oka. Ma te ofa e tō tāko e ni. Tō taha ofa mari e ni. Ofa ne whanau hangi tōko mea e aho ni. Te kākaha ia e sino. Sino. Nau pakau kotoa. Nau sino mo hau. He kong hoka mata me siko e ni. He matangata e ki. Matangata e ki. Kai tangata ne ki ke poto. Kai nai lahi no fui mafu. Kuhangi aka toka tāko e ni. Ko whaamu pe. Ke whanau. Mo ofa mo whae. Toi pe toko taha. Mo ofa iai. Hai ne mea kuroto ki ai. Hai mea tau no me mea. Hai pe ni loto. Tai no mole ai ai whae. Whaka ofa.
kai ke kau tupu hea ngau lelei o kua ko ia i tau tō ke tau lava po tupe ia kita o whakamaro ke hea ngau lelei a whiana kono tupu mai e sisu kalaisi ke tau kau ki ai ke tau lava o tuu pe mahino ke tuu whamaro ki he mata pule koe tuku mai whainga maari ko mau e tāpua ki he ko hawa lea wha oski mau wharahi ka koe whamamole ni ki he mata pule pa pehefo ke whanau pehefo ke whanau i ka pau waha tono no e lakai mau whangatunga ni mo whangatuko wa whamamole en mau tō o whangapihe lotu o wharahi ka ting moto whamaro ke mau piso pe pa pehefo ke pasting whakakoro e nang o me amai mutuku tahimi ke mo sihau ke tau tatala Malakai tuku tāpau o wharahi ka moto paini lotu maurani mo ni wafals Christ. Amen. Ai ki tai mai ni whawhi e whakau i nau mea mai i wai o ki tuang e me whoka mea e kau pāranga kui ku e tuang e nupe ko ini e a whakahiru ko ia e nos koe ne ai tuang e nupe ko ini e u whawhi a alahi e whaetau le atu e a whahiru ko ia Te vita? Paki. We ask Paki, Samantha, David to come up, and Samuel, please, and Kaina, and Missy Mokata ki mohau kuva ke vave taimihu e tau matu. So Anna's gonna send off the first dove, and then Mum, and then the kids. There's 22 doves here, so if we call out your name randomly, then come to the front. Anna, make sure you don't choke the thing. You just gotta be gentle. Hey, Mom. Can I ask my mom, my dad's sisters? Polda, is Polda there? Can you come up, please? And Trent, who's Trent? Oh, Trent, can you come up? Can we get Uncle Parnell, Uncle Sunny, Naita and Mata? Can we ask my dad's aunties to come up, please? And can we ask my dad's siblings too? Naita and Mata, Mohaki Mua, please. Mahe Moveni, Mokataki o mea mai ki mua, please. And Mileti, can you please come? Mo Ofa Tonga. There's 22 doves there, so.
And Tiane. David and Tahi, come up please. Malahifo and Val and Peter. Atunga no fokai talafo ke tokta mene baka talafo. Yeah, okay. Who's next? I'm like kena ai mo mata. Ai ka mo puke ke mo me. Yeah. Okay, Sani, moha mo nela, mutu, ave foki kote mo ma. Hamela ka mo puke o me. Haleva mahe lahi mo veni. Oh, okay, ko veni mo Tiane. Can we invite Liu Mai Kolomatangi? Can you come up please? Liu Mai. Ofa. Give me one. Do it here because Haleva Liu Mai. Dali ke aluatu ke pakapuna maki manu. Oh. Paki kuti. sorry. President Nutuprivaha and your wife, please. For you, Malakai, I'm always proud of you. You're gone, but never forget. Love from all our family, from Ui family, everywhere around the world. Let's go! Malakai, ela é uma boa família, oh, fala tu, I'll fly to Malakai. President and Max, please. We ask Liz and Seppo and Bishop Stevenson and your beautiful wife, please. Thank you, President. And
Yeah. Vita and PJ. And then after that, Manji. Yeah. Say something if you just want to say something. We get Liz and Sepu. President Bishop and your wife. Missy and Sina, please. And can we invite Martha? Martha? Yeah. You can come with your partner. Mariana? Oh, okay. You got one more. Oh, yeah. Yeah, this one. Imo ke tuang lupe, o daun beheo sio mai kono tuang e na we gang ke masih sama. Ya no we no tuang e lupe. Ama e to ta ko. Me fu ata sin mo tuang ke kume na ho. Malakai, kalau he ka ko e tuang e lupe ko na ke te mare ho tuang e ke no ma ko ta tar pe ya ko. Alo lupe. Alo. And this is our last one. Okay, before they release their dove, this couple over here, they're the owners of Bonanza Bar in Pukekoi, takeaways, and that's Dad's favorite takeaways, and Dad's probably the only customer that call and say, make me an order and I'll pay it next week, and then the other week, and then the other week. And we love and appreciate you guys. Thank you for coming out, and I know that Dad is happy to see you guys here. Okay, can we all get a round of applause, please? Thank you, everyone. Đó mấy người còn pháo xí, cũng pháo xí là mắc hết. Mày là gì đây mà tình cảm thôi. Cái là mày là cái điều. Cái là mày pháo phép sang cái gì đây. Cái là sang đi, mày tụi nó đâu mà. Cái là mày hết, tụi pháo phép pastel ta cổ. Đi phá ra tụi mà tụi tao thôi. Và cái là tụi pháo phép bị phá quá. Ta ra tôi overlapping. Tôi phá phép mau. Ini kita kumia melo, bahwa tahu tu, sana. Kore be mua e pai ka mai ko hige. Eu pahaki rea. Ya kimbo ke pahaki rea ko to mua. Tu ka fa fita i mo malo tamba hewani. E wi ne tau ki tau mo ui tau au sia e a ho ma hui nga ko. E hanga ko na mu me ai. Ma ko ka to mu tol ko heni mu i lo ko to pe au. Kau beta la bauta hai fa nau ko ni ya Malakai. Dia ko tu bai pe ore a ko hinga ko te fa ka mai. O tu ve fine ke ka u he rea.
Pia wato na whakamaro. Ihe uko. Maa whanau. Ihe otutu. Uwhai he ahoni. Ngako toko ua koe. Kua kua ke wha saia he mea koe rea. E ku wawe pike he tang. A ku whenga pe he taim kotoa ke ulawa pe o whai harea. Koe alu e tamai a kou wha area e. Kou alu hake rewa pe a mo Paki. Ke taki e whamiri koe ni. Pia Malakai. Koe toko tahan di Paki. Kaya ngai mama tutupu hake. Ko au na e pusi aki ia. Albono whaere ia ue tahi wao no walu. Pea awe au e toko ai kui. Osi pe ui ke taha pea awe au ngā. Hoko ko tamasi a ngau tō. Nei tō karanga pe whae o whakafoki mai au. Mau alu holo whai kau holo se tonga au eiki. Ko ui au ki he motoko ina whai kau ke motoko san tonga. Ai kono foha e off. Nei tō karanga pe whae o mauloro whai kau I kolonga. O kore ke he ongo mātua ko ini ke tuhange mai au. Ko ai ke mawhau ki Nusirani. Mbak we pepa mau tangata iki. Ya u foki lewa ki hifo. O make mau pe mo. Toko wa koin. Ko uhi. E naka ke utupu ang mo na to. Na ngahi ake au i tapake. Ko uhi ai be naka ke mafu. Wow, si fe mo to ho ko. Wow, ke mau hau ki he ni. Ba wow si le mo to ho ko. A ko tala hui. Pi ono pakalau. A ko to ta off. Malakai. Ko le fa mo ko ni na tun ke fai ke mo ui. Ana ke wa fai nga mari. Ko le fa mo ke a hon. A fa mo ang yau. Ko ngata ngai. Ko ba lo ni ke ui tou. Dai ta nge ui tou ka teu. Tabai sani. Ha. Ito na gigi he maka Malakai. Kai ni ro na stanga Paki. Ta hai me alahi si au ke fi pe he ai. Ai ke fotu e maka u. Te hina. Ya kata pe si aku pe. Ke to e mari ko. Bai sia ko me bia aku ko ai peng fai mo fotu kau ata. Ya ke sia. Ke ata pe ka ke Kaumavae. Bai sia te wala mari tau te yuri le ba kingoa. Sia te galo mari ka mau fe mau tu. Mau be ko mau ke hi. Pe ni be ko ngako ko ke mo ui. Ke no mo mau to.
Ko fa mo ke fa nau. Pa ku ha ku. Kai nga uta ke tau mo fe mo wa kai fa mo yang ya. Mo ilo bea ko taimpe ko ate ko mo api ko haku le kulo mo api. Mo ilo bea ko ke mo. Ko fa mo ka mo to. Fa mo yang ya. Be ko fa malo hen ke me tanga ko. Ai ko mata. Pe ko ke fa na u mo me tanga lai ta na bilimi pe ko ke fa na bili fo mo lo to ba la ka mo la ba mai fa ka to ta fa to ngia ke to ko wa ko ni fa ma lo ka mo to o mata whanau kia he mauta mai tupu e whine tupu matoi tangat ya mon be rea mau whae ke mauta mai a whe koa te tau no whai whare o eo ke he putu ko eo ai peo no whai awhi ake mauta mai na ke o siro peka ke mari mai iau. Ya ko go fie lai. E whanau ko ne whanau a o wha. Ko mo puna. O fie lai o murawa mai. He ahoni ki ta whakakato e whatongia ko ni. O tu e maka Malakai. Tau atare. O ma o whalai ka ko e kuitou ko puku tokangi ai. Ipine ipo pe ke tau kino noho. O te ai alo ku mari ke alo po pula pa ke noho pe ku pa na u ke tau atai nai. O ia pe ai ile a ko fai e lo to mala moni wa su guys. Amen. Tegu faya kidea semua tu bena kawa pakai sama lagi ni tahu mui tahu dia banyak kai opa sama pani ni kawa dia dan tu bena apa nama tegu faya kidea semua apa tu bena kiong Wang nang tu boleh fanau tu kohiba. Di sini on tanah taito. Ego mautol ko ni tanah ta na mautol lahi ko Lolohea wa ko Paki sama ia tu ta ko ni to kenya. So sisi ta hau i fanau ko ya. Ego tu ko ni mautol to ko. Tol fefini Wow, tata nata, mau tu tu apa? Mana aku tu hiba aku ya. Kau dia ngombe kita wow. Sisi tahu kita mana aku ya. Kau tahu fit five. Okay, bega, main ngombe kalau bare mah kau dia. Aku kita mau jadi ya. Aku ya pakana ngau fai kakai be abe pelelei kai tuku be ko wanga review ko hina mo followa ke to ngai family san ko ko be fa o ma family ko to abe o ma to industriali Rumah tua ini terketahui, rumah tua ini kami.
Ale ko meka nyala le san ke kali o mata. Pe tini ko na ko. Tangata na ko tahape. Ai ko mahe pe ai kui ga yao. Ufai ta ke ngom de ko tahape ni. To ta ko ni na no ho ben ta pa ki au ko ma lo. Na ne dia na ni fai ga tiao. Mahe ko puri angai rangi ma ui he tangata roto le rei. E koe roto le rei o ku unia le rei. Tōna koe ni nantau pia a koe mate ai. Pa mau te te kia. Alu ma kakai. Kana fai pe te uhi. Ena fai ai he tangata koe ni ai mea le rei kotoa. A ua ke aho paraite. O se mawha whamiri urea mai tangata. Patoa tahawa e poa pumpungi ko koto nati. O heka ki he wakao mate. I he time te heka ki he wakao mate. O hiwai sihoa mama me rangi o mamangi ai a wha kotoa. Aina, na hoko kotoa mea iyo. Neo ko pepe wanga pepe. Ka koe mau tupu mau ko heka kaina e roto. Kau ke fia au pitu. Ane koe ni. Kau a Malakai ki hongo le rei. Pea ilo ke tangata le rei a Malakai. Koe a ko pe hai san toka ngai e whamiri. Oku ikai ko whai whamiri pe. O moutu anu Malakai pe mo koe mo. Koe whamiri ko toa insilan. Ke ki tokanga koe ulu motu ai. Ai a koe whanau wenu mo ai. Koe lahi taha koe pini ko pirimi. Koe no tamaini a sinaitu. Ua kai ko ofa, ko ne tamaini a Kristiane o kuiheni. Tolu kai ko mere hipo, wene tamsiheni ko Steven. Paki ai, o kuna katoa pe i tonga. Ono, o kuna mohia pe i tonga, nere lao mahata. Ko ia ko, ata e whakapapa me whakamalo ke Kristiani. Ege piso pe, ege kaingalo tu. O rahi ka teki motolu ka mo, tōkoi ka mo ngai mo. Nā awe kato, ka mo rawa mai ke whakahoko, ai maka koe ni o Malakai. O rahi atu ke he ui tau, ke he whanau. I tau, tō pēr sani mo mea rea, ke o toke toi maari. O rei tau kau ki ai, mate maari ka tu e maari. Ke tokoni e te ko, maari ko sia, o toke toi o ia ko sia ka nga pe ko kata ko te ke ka na una la o ra ia te ke tahine pa hu atwa pa mo o ra ia te ko o ra ia te ke pa na o ra ia te ke family ko to pe o ra ia te ke nei to o fa te kaliomata la ba mai ke ta ko to pe o mo la ba mai family na ai maheni o ra ia te mo to o koutou mai ki wahe koe ni me wholwhora ki whakaosiaki. Ai rea koe a sisu me he koro si whakaosi koe kia mere o te ke tangi koe koe uhi ko au. Tangi koe koe uhi ko koe moe toina whanau. Koe ia sia ko atu ki wahe koe ninga te koe. Ko Malakai ku au ia. Tangata ofa Malakai. Ofa hano whakamehi hinu whakua pini. Ofa usuna ke ni whanau. Si no atu ko ngawe ai ngawe atu a Malakai whakangau na pehepe o toko ua i sino mo ni whanau ko ni ngawe te mea pumahu ka mumumua ko whanau ko lawa ngawe a Malakai hane ko rea ka sisu lawa ngawe a sisu ko poki e ke tamai poki a Malakai ko hane ngawe na whae Malakai ngale lei ko tobe na whae Malakai sia mo whanau mo whamiri mo mui ai ta Malakai si pinga ke te tau tolu, ke tau rawa whakahoko i, ke tau tokanga ki ai, ke kou ngai hala nai kou a Malakai. Mau hawhurahi atu e te ki motolu, Kaisten, peheke kai ngā lotu pisope, motolu kotoa pe, o hurahi atu e te ki motolu, ka kia whakamalo pe unga ke atu na te ki motolu. Pehe ki whamalo ko whai, ko whamalo mo i mua pa alo, Kais, amen.
Ko le peke u whatape me a whio tai hamai. Ko ne a whio he kalorora toma. Whatapu ki he ui tau he heke pēr mai whanau paia. Whatapu ki whahu. O whaturo pe mo pekia. O ku uhinga i tau awao i whikere eiki o Aotearoa i Watan. Malakai, Kaumavae. Atau whakamake he ki he pisop. Peki halot. O whaturo atu ki he kaumaura kama whataula iki. O mai kamai kai peke kau. O mai whae ko tau pe. O ku tau i he pangai o Malakai e Watan. Tuma ke puga i whenga maari ko ni ke whawhawhunga e tuai. Ai, i kolo pui ke tolu. Ka moe whanau. A Malakai Kaumavae. O ku utaki whakau. I taimi na e osi ai e kolosi ai whanau ai Israeli. I tahi moa, e nā taime nau whokia ko nau ngai na whaangana e whikau. Ke whanau Israeli ke nau toa ngai maka i taha ua. O whakau nau na whaangana. Pea koe whikau nei tanga ki nau tolu. Koe maka i taha ua koe ni. E tuku ia ka whamanat. Ka iaha taimi ku tupu ka nau hako. E kai ke nau sio mata. I he kolosi ai whanau. Pe koe kakai a Israeli. Ka te nau iloi ku maka koe nina e toa e me kere kere moa. I ha honi. O nau whataha mai ko whamanat te maka o Malakai. E tongi ia e manatu e whanau, o e whamili, whamoa puna. Mahi sāpate ko mahi atune e taha mo puna Malakai, i leka pan ko PJ. Pai pene whamoa ni pe whawhanga tupen whamoa ni na ne pehe. Ko ofa ka koe papa Malakai. Ne utau tupe au tau anga. Ne whoki whapele le manatu he tamai koe ni. Koe pai o nia i ne kolo puke koe tolu. Koe kaunga mea le leie ni utahatai ki he whono. Tai rua tā pēa una hanga, whai anga inga au i ho mau ki kolo. Na maunu whataha ko tōpe koe whanau whakaungongo. Koe hae angi tēnā whakahoko, koe mea e te mau whai. Ne toki ui mea ke whakaungia. Ne toki nofo ilo pia āgu mata ilo e visone e tamai koe ku Malakai. Hoko ne whanau ka takimu ai hau mau koro. Hoko ai mau leko poka he tolu ka whai whamau ia ke whamini me whanau. Malakai o whakapapa make hei ati koe. Ko leka siya ka tumega ki mau tolu. O ku hoko ia ke maka whamanati ia mau loto. Mahalo ka whakau e tai mini. Koe ha mea. E mana tu e taha e Malakai. Pe uhonga lai taha ka Malakai e te moui. Ko ilo, e kai te ngala e Malakai e ako noa maas. Ka hiwa hiwa anō.
Koe ahoia na le tutuia he o rita ka tapu. O sila ia sia Kaumavae. Kai pehe ki ona family. Ki taimi ka mo i tanit. Koe whawhai taki anga ia na whahokai tamai koe ni. Koe aho mahoina hene mo ui. Pehe tunga kai Malakai tai mini. O gulaka ki mua pe kai whatatari ke aho i koe tuku. Nau whanonga pe ki he rea Lolohea. Rea amirise. Nau pe kakatanga taini na i kai te. Kakatanga taini na koto. Nau whakaamwe ke whaewahe mo ki nau tolu. Koe poto pe amai ilogo i muna ke hia e ua. Koe tangata nina wako awai. Koe tangata nina na kona ki au i kai hane rea. Ka kono nganga. Kia te au whawhoi tui tui. Koe tangata ina ku poto. E nai hanga hene runga ngā whawhia mai ni toko lahi ke kau ki hongo leo si sukalaisi. Le hanga hene runga ngā toko niha ni toko lahi. I nofo e society, i family, i whewha kai ngā lotu. Kai pehe ki tau nofo whakatoa, i o tau ki kolo tau o whai apu ke kohe. Malakai o kumau a whalahet kia te koe. God be with you, till we meet again. I wafa si sukalaisi. Amen. Okumasa ni aembe a kotoa o vai api. Fia aembe a kotoa o vai api. Maumeri no ai family.
ia e tamaiwani ke uhi mai lau maari e na lawa kene atake aki ki mautolu ka me kamatai programani o api whaka osina o e programani. Mapori atoe whaita pekina ki mautolu, whaita pekina ui tou, e koe tona e whanau pai a. Ona tina tola sino mahi mo sino moirerei, ko hui ka ngai na whakarungia o ngana kui mua ki nā mai whamiri. Whaita pekina mua e Bisope, a vege Pasteni, vego ke hata kloto o mo kaufatahi i he whiawhini, whaita pekina ki nā tau. O mai kamahewani nā ke toko, a toka ngā ven, pekina toko toa pehe, o mna ulawa mai, ko uhi, o ka mai koe. Whaita pekina ki nā tau kamahewani, tutu me whiunga, o mai tau whafonga mati nā tau, Pafok nau tolu ko hui ka mai, nau taka api ko hui ka mai whamiri. A maa whanahia whiana, a koe whamamoi ko hui ngā tōno nou, e rotu me hu ko whai, e rotu maura mo tu whatu kila lewa kasi Christ. Amen. Ko lawa e tola karama e maka, ko tai nimi ka pau ki hata ku sifi hao whaita, ku hata pe whaita. Ka koe tolu o ku kamata e poro karama koe kifta whakaose poro karama e maka dad. For the non-Tongan speakers, if we could all, if you want to take photos, you're more than welcome to take photos. At 3 o'clock, we're going to be going back to Pukikoe Franklin Baptist Church. It's the hall. It's 128 Victoria West Street. But anyway, my sisters are telling me the address, but you know, technology, Google it up. It's called Franklin Baptist Church. You won't miss it. And it's behind the hall behind it. So please, you're more than welcome to join us for Kai over there. So we love you guys and thank you for coming. Please drive safe and we'll see you in Pukikoe. Thank you.